Erdem? İyi misin? İyiyim. Evdeyim. Ev işleri işte. Nazım iyi mi? Evde mi? Odasında çağırayım mı? Yo yo. Sesinizi duymak için aramıştım. Allah Allah. Ne oldu birdenbire? İyi misin sen? İyiyim canım. İyiyim. Sesini duymak isteyemez miyim? İstersin. İstersin canım. Da ne bileyim. Daha önce pek olmadı ya. Güler. Seni ve Nazım'ı ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz değil mi? Biliyoruz tabii. Siz benim her şeyimsiniz. Eğer bana bir şey olursa dik dur, olur mu? Yoksa Nazım bu yükü kaldıramaz. Allah korusun Erdem. O nasıl söz? Güler, biliyorum. Asker eşi olmak zordur. Belki arzu ettiğin hayatı da yaşatamadım sana. Romantik bir adam da sayılmam. Öyle çiçekli böcekli romantik lafları da bilmem. Ama canımdan bir parça olduğunu bil. Biliyorum. Hiçbir zaman aksini düşünmedim. Eğer böyle dimdik ayakta durabiliyorsan bunda en çok senin payın var Güler. Nazlım gibi bana hayırlı bir evlat verdin. Yetmedi. Ben dağ bayır gezerken yalnız başına büyüttün onu. Birbirinize sahip çıkın Güler. Ama beni de unutmayın. Erdem. Sizi canımı verecek kadar çok sevdiğimi bilin. Erdem. Erdem. Şimdi kapatmam lazım. Ararım sonra. Erdem lütfen. Hadi bismillah. Gel anacığım, gel. Aşık. Tamam. Tüfeğini ver. Tamam geldik. Geldik anacığım. Ana şimdi olmaz ama. Aç gözlerini hadi. Hadi aç gözlerini. Şimdi olmaz hadi. Hadi. Avcı. Anacığım bak geldik bak biz buradayız. Helikopter bizi bekliyor, hadi kalk. Aç gözlerini anacığım, hadi aç gözlerini aç. Hadi. Hadi be anacığım, hadi. Çaylak diyorum. Nefes almıyor komutan. Toparlanın. Gidiyoruz. Acı haberi aldık galiba. Hepsi bir oyundu. Sen yaptın. Bu birinci ders Nisan Hanım. Tasmanızı tutanlara ya da tasmasını tuttuklarınıza iletin. Bizi hafife almayın. Ülkemizden defolun gidin. Bizimle uğraşmayın. O korkak arkadaşlarına ve para babalarına da söyle. Biz tarih boyunca kimseden korkmadık. Bu aşağılık düzenin de bir parçası olmadık. Bizden daha güçlü değilsiniz Yavuz. Sizden hem daha güçlüyüz, hem daha akıllı. Güzel. Ne demek güzel? Protokolün nerede tutulduğunu bildiğimizi biliyorlarsa onu artık orada tutmayacaklardır. Yeni değiştirirler mi diyorsun?
olsaydınız hala orada tutar mıydınız? Hayır. Bu hoşuma gitti. Bir aslanı vuracaksan ıskalamamalısın. Aşağıdalar gördüm. Hazır olun. Baran'ı canlı çıkaracağız. Başka kimseyi sağ bırakmayın. Gelin bakalım. Bunun bedelini ödeyeceksin. Hem de çok ağır. Sen karşında kimin olduğunu hala anlayamamışsın. Kim var söyle de bilelim. Sana çok yazık olacak. Son uyarı yaptım. Bana bak. Benim ülkemde beni tehdit edecek insan daha doğmadı. Bir daha karşıma çıkarsan bu kadar kibar olmam. Söyle adamlarına çekilsinler. Onlar ne yapması gerektiğini biliyorlar. Hepinizi tek tek geberteceğim. Hepinizi tek tek gömeceğim. Kimse cesedinizi bile bulamayacak. Alo. Ne demek? Ne demek Baran'ı almışlar? Kim almış? Nasıl bulmuşlar? Nereden almışlar? Kapat. Sağa çek. Burada durmasak iyi olur Dragan. Sağa çek! Bunun hesabını vereceksiniz. Bunun hesabını vereceksiniz. Dur polis! Kımıldama. Aç kollarını. Aç aç aç. Koşun. Şehidimiz mi var komutanım? Bir sivil vatandaşımızı kaybettik. Önce cenazemizi yerleştirin helikoptere. Sonra sivil vatandaşlarımıza yardım edin. Emredersiniz komutanım. Çök şuraya. Çok pişman olacaksınız, çok. Bak sen. Tek başına mı verdin bu kararı? Yoksa örgütle birlikte mi aldınız? Ha, sert çocuk?
Dikkatli olun. Yaklaş yaklaş. Dağılın her tarafa. Dağılın. Diğer tarafa geç. Bak şu tarafa da bak. Dikkatli ol, dikkatli ol. Geç şöyle ağaçların o tarafa bak. İyi misin amca? Sağ ol. Biraz iyiyim ama buram ağrıyor. Dayan. Dayan hadi. Dayanacağız. Hadi biraz daha dayan amca. Avcı. Erdem Albay'ın yanına gitmemiz lazım. Destek için. Sivillerin hayatını riske atarsak Erdem komutanımın yaptığı fedakarlığın bir anlamı kalmaz. Alo. Fethi, Erdem Albay'a ulaşamıyorum. Ne durumdasınız? Komutanım. Ne oluyor lan orada? Arayacağım seni Eylem. Fethi ne oluyor? Biz gelmeden bir yere ayrılmayın. Bir yaralımız olabilir. Emredersiniz komutanım. Al bunu, al bunu. Bu adamı al, al. Kalk, kalk. Vurul. Alo, Nisan Hanım, Baran'ı da almışlar. Bunu yanlarına bırakmayacağım. bu şehirden nefret ediyorum Dragan. Ben sadece bu şehirden değil, bu coğrafyadan, bu coğrafyada yaşayan herkesten nefret ediyorum. Karşıma geçip mağlup oldun demelerinden nefret ediyorum. Ufacık beyinleriyle bizi alt etmeye çalışıyorlar. O zaman durmayacağız. Daha da acımasız, daha da sert davranacağız. Bütün gücümüzle üstlerine yürüyeceğiz. Bana uyar. Hemen bir toplantı ayarla. Durumu herkese bildirip yeni bir yol haritası çizmemiz gerekiyor. Anlaşıldı.
Komutanım! Komutanım! Komutanım neredesin? Nerede? Komutanım. Abi yok, göremiyorum. Ne olmuş aga burada? Ya Rabbim sen komutanımızı bize bağışla. Komutanım! Komutanım. Komutanım iyisin değil mi? Heyt be. Senin görkemine kurban olayım komutanım. Yaşıyorsunuz komutanım. Bir ara şehit olduğunu zannettim. Ben size geri dönmeyin demedim. Onu daha sonra şey yapsak komutanım. Cezamız neyse razıyız. Ama ölü ya da diri. Biz arkada adam bırakmayız komutanım. Biliyordum. Helikopter bekliyor. İsterseniz gidelim buradan. Tamam. Harekat merkezine söyleyelim burayı temizlesinler. Emredersiniz. Hadi. Gel teyzeciğim. Gel teyzeciğim gel. Suyun var mı evladım? Var tabii teyze. Buyur. Daha vereyim mi? Sen de ister misin amca? Dur! Dur! Kaçma! Dur! Kaçma diyorum! Dur! Ne oluyor? Dur orada! Anlamadım komutanım. Birden kaçtı. Ulan çakal. İzini kaybetmeyin avcı. Karabatak, Çaylak burada kalın. Allah kahretsin. Dur kaçma! Bırak kaçsın. Gebertmek için bahaneniz olur. Bize canın lazım ama. Baran bizde komutanım. Avukatın filan var mı? İstemez. İyi, nasıl isterse. Geç bekle şurada. Haber edeceğiz.
birader birine mi benzettin? Önüne dön önüne. Zaten sinirim tepemde. Vallahi sensin. Vallahi billahi sensin. Mevlam gönderdi seni bana, yemin ediyorum. Bu bir işaret. Ne işareti oğlum, ne diyorsun sen? Ya Yavuz komutanım, vallahi bu bir işaret. Adımı nereden biliyorsun ha? Nasıl unuturum komutanım? Benim ben. Selim Uzman. Beraber görev yaptık doğuda. Sen daha teğmendin o zaman. Harbiye'den yeni mezun olmuştun. Selim Aktaş'tı. Kopuk. Ne işin var senin burada? Asıl senin ne işin var burada komutanım? Alo! Açın şu kapıyı, siz devletin kahraman askerini mi aldınız içeri? Dur sakin ol. Asker değilim artık. Ne demek artık asker değilim? Uzun hikaye anlatırım. Birileriyle taklaştım, buradayım. Sen? Adamın biri karısını dövüyordu. Sen de gittin Elif'e daldın. He. Ama zaten ben burada rahatım. Ercan abi bize 2 çay gönder be, misafirim var. Ulan Kopuk. Nedir senden çektiğimiz? Tamam bekle, gönderirim. Senin teller hala kopuk yani. Kopuk. Toparlayamıyorsun. Ama ben iyiyim böyle. Polis abiler sağ olsun. Her gece bir nezarethanede kalıyorum. Emekli maaşım da var. İdare ediyoruz. Vay be Kopuk. Ne kadar oldu görüşmeyeli? 5-6 yıl. 6 yıl 5 ay 22 gün komutanım. Ne oldu bana? Vuruldun. Durumu nasıl aşık? Komutanım, kurşun içeride. Eğer 20 dakika içinde hastaneye ulaştırmazsak kan kaybından ölecek. Komutanım, mesafe çok uzakta. Ayarlamaya çalıştım ama ancak bu kadar. Kaçmaya kalkmasaydın bunların hiçbiri başına gelmeyecekti. Helikopteri alırsak bunu dayanamaz. Boşuna vakit kaybetmeyelim. Burada bırakacağız. Hadi toparlanın. Komutanım. Emin misiniz? Bırakmayın beni burada. Ölmeme izin vermeyin. Nasıl olsa ölecek avcı. Niye yük edinelim? Komutanım, zamanımız daralıyor. Komutanım merkezle konuştum. Yakınlarda bir sağlık ocağı varmış. Komutanım, acele edersek yetiştirebiliriz. Kurtarabilirim. Çok riskli. Olmaz. Yapmayın ne olur. Bırakmayın burada. Komutanım. Bu adamın bildiği önemli şeyler olabilir. Bir deneyelim derim. Komutan sen misin ben miyim avcı? Emredersiniz komutanım. Aşık bırak. Toparlanın beyler, gidiyoruz. Durun. Durun. Tamam. Ne isterseniz söylerim. Bizim istediğimiz bilgiler sende yoktur. Boşuna kendini yorma. Hadi beyler toparlanın. Ne istediğinizi söyleyin. Tek bir şansım var. Eğer işimize yarar bir bilgi verirsen komutanımı ikna ederim. Örgütteki tepe yöneticilerinin yerlerini biliyor musun? Bilmiyorum. Şansını kaybettin. Dur. Bunlar sürekli yer değiştirirler. Onun için bilmem imkansız. Ama Erdal bilir.
Erdal kim? Örgüt içerisindeki iletişimi sağlar. Bizler öyle telefonla görüşmeyiz. Bütün bilgileri o toplayıp getirir. Canlı posta kutusudur. Yemin ederim tek bildiğim bu. Ne olur öldürmeyin beni. Sus. Yalan yere yemin etme. Kalk. Kalk. Ambulans geldi seni bekliyor. Nasıl yani? Neredeyiz biz? Türkiye'desin. Küçük bir kurşun sıyrığı. Hiçbir şeyin yok. İyi de bu kanlar. Öksürük şurubu. Seni buraya bayıltarak getirdik. Ölmeyecek miyim şimdi? Yak lan yak. Kandırdık seni. Kalk. Yedi değil mi? Hem de ne güzel yedi. Ben diyorum aga. Kendi canlarından başka kıymet verdikleri hiçbir şey yok bunların. Bu arada çok sağ ol Eylem. Güzel plandı. Aklına gelmeseydi bu herifi konuşturmak için bayağı uğraşırdık. Ne demek? Erdal diye birinden bahsetti. Haberleşme ağını yönetiyormuş. Tamam, hemen araştıralım. Hadi siz de gidin biraz dinlenin. Emredersiniz. Hayatın numara vallahi. En büyük numarayı sana çektim ama. Ben de o numarayı bir güzel yedim. Çok şükür. Size destek için listeyi verdiğimizden beri Türk istihbaratı peşimizde. Her gün yeni bir ihbar alıyoruz. Ne iştir Nisan Hanım? Bizi ihanetle mi suçluyorsunuz? Ne yani? Listeyi kendi ellerimizle mi verdik Türklere? Ben onu kastetmedim. Ama belki aranızdan biri sızdırdı. Hani böyle yanınızdaki, yörenizdeki biri. Benim yanımdaki, yöremdeki biri böyle bir şey yapmayacağını bilir. Çünkü yaparsa onun kafasını koparırım. Beyler lütfen kesin şunu. Biz buraya birbirimize hesap soralım diye değil. İçinde bulunduğumuz durumu sorgulayalım ve yeni yollar bulalım diye toplandık. Biz her zaman desteğiz. Ama bu durum örgütü büyük zarara sokuyor. Zararlar karşılanır, merak etme. Baran'ın yakalanması ne gibi işler açabilir başımıza? Konuşması dışında mı? Konuşsa da bildiği bir şey yok. En fazla birkaç cephaneliğin yerini söyler. O kadar. Onları da zaten boşaltıyoruz. Çok güzel. İçim rahatladı. İyi. Hiç değilse bu tarafta bir sorun yaşamıyoruz. Ne mutlu. Esas Erdal'ın adını verirse işte o zaman sıkıntı büyür. Erdal kim? Erdal size verdiğim listedeki isimlerin arasında iletişimi sağlayan kişi. Tam bir canlı posta kutusu. Öğrenebilecekleri ve bildikleri Türk devletinin eline geçerse benim bile enseme binerler. Bunu anladıkları an peşine düşeceklerdir. Dragan, bu konuyla ilgilenir misin? Erdal'ın takibi edilip edilmediğinden emin olalım. Merak etmeyin. Ben ilgilenirim. Bu Erdal mı ne? Bu herifin telefonuydu, adresiydi, bir şey var mı elinizde? Erdal'ı alırlarsa senden bilirim. Sevdim ama. Cesaretini sevdim. Nisan Hanım, bu milli güvenlik protokolünü ne yapacağız? Bize yaptıkları numarayı unutmadım, merak etme. Kendilerine çok güveniyorlar ama biz bu işe girişmeden önce birçok yoldan birçok plan yaptık. Bu arada bu Erdal mıydı? Neydi bu herifin adı? O patlayıcılar konusunda madem ki bu kadar uzman, niye bir Türk karakolunu bombalayıp onları savunmasız hale getirmiyoruz? Neden olmasın? Güzel. Güzel. Teşekkür ederim. Müsaadenizi isteyeyim ben.
Sayın savcım, bunu görmek isteyebileceğinizi düşündüm. Nedir bu? Erdem Albay'a gelmiş Yavuz Karasu ile ilgili. Gözaltına alınmış. Neden? Nedenini söylememişler. Tamam, ilgileniyorum ben, sağ ol. Dragan ben. Dinliyorum. Patlayıcı konusunda uzman olduğunu duydum. Kimin referans olduğuna bağlı. Bu telefon numarası kaç kişide olabilir ki? İyi denemeydi. Benim işim sır tutmak biliyorsun. O zaman Türklerin sınır ötesinde konuşlandığı bir karakola bombalı saldırı düzenlemek istediğimi sana söyleyebilirim. Ben de sana ihtiyacın olan patlayıcıları ayarlayabilirim. İyi. Ha bu arada dikkat edin. Baran'dan sonra etrafınızda dolaşan çok insan olabilir. Haberim var, merak etme. Bu saatten sonra bekçilik yapacağım aklımın ucundan geçmezdi. İyi oldu ama. Patlayıcılarla sen uğraşmak zorunda kalmadın. Bize oynadığın oyunu misliyle sana ödeteceğim Yavuz Karasu. Nazlım, Baba. kızım. Güler. Allah'ım sana şükürler olsun. Telefonda öyle konuşunca o kadar endişelendim ki. Bir an başına bir şey geldi sandım. Gelmedi desem yalan olur. Ama atlattık çok şükür. Gayet iyiyim. Aklım yerinden çıktı Erdem. Sesin ilk defa öyle geliyordu. Korkma, iyiyim. Gerçekten iyi misin? Tamam, abartma. Ben geliyorum hemen. Nereye kızım? Tamam, gitsin. Hadi gel. Sen de otur bir su iç. Tamam. Canımdan can gitti Erdem. Ateş! Ateş! Ateş dursana. Görmedin mi beni? Gördüm. Kızgınsın hala o zaman. Kızgın değilim. Kırgınım. Özür dilerim. Ben sevineceğini düşünmüştüm. Bu konuya bu kadar tepki vereceğini bilemedim. Bu kadar hassas olacağını da. İşte bu yüzden kırgınım. Sen benim bu konuda bu kadar hassas olacağımı nasıl bilemezsin? Nasıl bunu tahmin edemezsin? Aylar oldu. Ben seni niye isteyemiyorum anandan babandan? Çünkü benim bir ailem yok. İnsanlar benim ailem olmak için can atıyorlar. Allah razı olsun onlardan, eksik olmasınlar. Ama bunun benim için hiçbir anlamı yok. Çünkü ben kendi sevdiğim kızı başkasının annesiyle babasıyla istemek istemiyorum. Gücüme gidiyor. Sen ne yapıyorsun? Bana bu hayatı, bana bunları reva gören insanları bulmaya çalışıyorsun. Hiç aklına gelmedi mi? Ben istesem bunları saniyesinde bulamaz mıyım? Hiç düşünemedin mi bunu? Git bul o zaman Ateş. Öfkeni de kus, kurtul. Hırsını da benden çıkarma. Ben hırsımı niye çıkartayım senden? Ben senden bir tek bir şey istiyorum. Bu işe burnunu sokma. Kurban olayım. İyi. Sokmayız. Sende ne halin varsa gör. Oğlum sen hala burada mısın? Niye gitmedin ananın yanına? Ne bileyim abi, ayağım gitmedi. Ne desem, nasıl özür dilesem bilemedim.
Lan ne diyeceksin? Anan o senin. Gideceksin elini öpeceksin. Affet beni anacığım diyeceksin. Çat o da yelkenleri suya indirecek. Bitti gitti ya. Doğru diyorsun be abi. Kıyamaz değil mi bana? Herhalde kıyamaz. Kalk hadi kalk. Kalk beraber gidiyoruz kalk. Hadi. Önce adamlar saldırmış. Görgü tanıkları öyle söylemiş. Doğrudur. Gel. Merhaba. Savcı Derya Dumansız. Hoş geldiniz savcı hanım. Buyurun. Bu ne hoş bir sürpriz savcı hanım. Asıl sürprizi sen yaptın Yavuz. Nereden duydun? Gözüm üstünde demiştim. Bilmediğimiz bir durum mu var? Bir iki soru soracağım. Buyurun. Ne yapıyordun restoranda? Ne yapılır restoranda? Yemek yiyordum. Bu kadın kim? Bilmiyorum. Masasına davet etti. Gittim lafladık biraz. Seni davet eden her kadının masasına oturduğunu bilmiyordum. Kadın güzeldi, ne yapayım? Kavga neden çıktı? Ters ters bakıyorlardı. İşte ne bakıyorsun falan derken karıştı ortalık. Yavuz! Yalan söylediğini ikimiz de biliyoruz bence. Derya Hanım, savcı olan sizsiniz. Eğer yalan söylüyorsam gerçekleri bulmak sizin göreviniz. Elbet bulacağım. Ben çıkabiliyor muyum amirim? Adamlardan şikayetçi misin? Değilim, hiç kimseden şikayetçi değilim. O zaman gidebilirsin. Sağ olun. Biz konuşalım biraz. İyi günler. İyi günler. Buyurun. Teşekkürler. Boncuğum. Ulan hala mı ya? Evlendin, koca adam oldun artık. Boncuğum ne? O benim felsefem abicim, o benim çizgim. Boncuğum! Ya neredesin Feyzullah sen ya? Sabahtan beri arıyorum açmıyorsun şu telefonunu. Ne oldu boncuğum? Operasyondaydık, sessiz almışım. Hayda. Ne oldu? Annem Ne oldu anneme? gitti. Nasıl gitti boncuğum? Gitti işte. Yenge sen şunu bir anlat hele ya. Nereye gitti? Ne zaman gitti? Sabah odasına bir girdim eşyalarını topluyor tamam mı? O kadar dil döktüm dinlemedi. Ya bari Feyzullah'ı bekle dedim. Yok onu da dinlemedi. Baktım gitmiş işte. Ya nasıl engel olamazsın boncuğum? Ben ne yapabilirim Feyzullah? Ya o kadar çok özür diledim ki bir ayaklarına kapanmadığım kaldı. Dinlemedi işte. Dinlemez. Kalbi kırılmış bir kere. Aynı benim anam ya. Ah anne ya, ah anne ya. Anana değil, kendine kız, kendine. Nereye gitti yenge? Ya baban bilet alacak diyordu. Otobüsle gitmiştir herhalde. Çok oldu mu çıkalı? Ben fark edeli 1 saat oldu. İşte aradım ama duymadım. Tamam. Tamam, sakin. Keşanlı abiniz çözecek olayı. Şimdi buradan otogar yarım saat. Eski toprak. Yarım saat önce gitmiştir o terminale. Demek ki otobüs yeni kalktı. Yürü Çaylak, yürü hadi. Nereye gidiyoruz abi? Benim de adım Keşanlıysa otobüsü yakalarım. Yürü hadi, yürü. Boncuğum arayacağım seni. Sana inanmak istiyorum Yavuz. İnan o zaman. Kafamı karıştırıp duruyorsun. Kimdi o kadın? Doğruyu söyle. Çok bir şey bilmiyorum. Ben de yeni tanıştım. Bulamayacağımı mı sanıyorsun? Beni kıskanmaya başladığını falan düşüneceğim. Ne zaman böyle konuşsam bir şeyler sakladığından emin oluyorum. Bir şey sakladığın falan yok. İçin rahat olsun. Hem saklasan bulursun zaten. Komutanım! Komutanım! Kopuk! Bir an gittiniz sandım ya. Nereye gidiyoruz buradan? Saldılar beni de.
Aslında bu gece burada kalsaydım iyiydi de. Sen mi saldırdın yoksa beni? Allah senden razı olur be. O zaman görüşürüz. Görüşürüz savcım. Tamam oğlum. Hadi Allah'a emanet ol. Komutanım nereye? İşe gidiyorum. Ben ne olacağım? Ne bileyim oğlum ben. Komutanım, ben seni yıllar sonra bulmadım. Ben seni bırakmam. O ne demek ya? Ben yıllardır dua ediyordum. Ben yanıma bir yoldaş gönderdi ya. Allah seni gönderdi bana. Ben seni bırakmam. Kopuk. Hadi aslanım. Hadi görüşürüz. Komutanım nereye gidiyoruz? Ben iş yerime gidiyorum. Sen nereye gidiyorsun bilmiyorum Kopuk. Hadi Allah'a emanet ol. Hadi. Komutanım! Mehmet! Sensin. Yıldırım merkez. Ben Atmaca 14. 45 660 450 koordinatında pusuya düştük. Pusuda herkes şehit oldu. Acil destek lazım. Kopuk. Oğlum duyuyor musun beni? Aslanım. İyi misin? Herkes öldü komutanım. Bir ben kaldım. Ben niye kaldım ben? Ben niye ölmedim komutanım? Arkadaşlarım öldü. Ben niye ölmedim komutanım? Kopuk bak. Tamam. Geçti. Bak bana bak. Bak ben buradayım. Bak sarı komutan burada bak. Sen benimle gel. Kalk. Kalk hadi. Kalk.